me divorcio. No, pues no está bien. Ah, ya. ¿Qué pasó, Michelle? ¿Qué? Es que. Ya di la verdad, Luis Fer, ¿eso fue verdad? ¿Qué? ¿Eso fue? Fueron mis ronquidos. Es que la verdad. Quizá hice algo muy fuerte que vaya a decir. Pero me excitaban sus ronquidos. ¿Qué? Y pues pidos. De que roncaba, después de que roncaba, hablaba en las noches y pues teníamos canto, muchos también problemas canto. por ella. Canto Por en las eso, noches ¿no? dormidas. Es Mira que nada no más lo lo que quería viene a decir. salir a la luz después de varios meses. Sí, platicábamos. Ya. Yo dormida y él despierto. Había una banda de viento en las noches contra ahí conmigo.